professore a chi dedica questa uscita ma la dedico a me stesso che all'età mia era meglio che stavo buona ragione mio figlio andrea comunque l'ha fatta di neve professore mi raccomando questo è un raccomando questo sono pronto forza professore vai professore che il signore sia con te professore hai rotto il c***o questi sci hai capito professore stai ostacolando il traffico eh ma ti ritorno che questa non ha avuto acquistare la sci professore professore forza forza che chiude il marre orna coglioni professore togliti da la strada per nando vai professore che sei su un curvone vai che libero il sindaco ti sta aspettando per le storie vai vincitore forza vai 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 fernando sto scorreggiato si viene su qualcuno si c'è una macchina c'è una macchina sento no ma c'è una macchina ecco vedi si c'è una macchina che viene su ecco il professore ha preso il primo albero complimenti professore il primo periodo ce la famo a chasse dammi la mano dai ma come è successo professore niente niente tutto a borsa scusate avete visto il professore sepastiani è di lì che sta scendendo molto bene professore passano le macchine e mica potremmo stare così tutto il giorno sveglia no l'ho schiappato sotto non volendo ma attraversa come conigli guarda c'è la macchina professore è accaduto un'altra volta vai professore che onore correre vicino a uno degli atleti più importanti della squadra nazionale di tiro col arco professore c'è stop professore c'è stop mi fa toccare te come a chi dedichi questa si ai miei 70 anni guarda da 18 tonnellate professore non c***o vai ma faccio io sta c***o rimorgarci loro le catene le catene c***o se sbanda professore se sbanda va piano la c***o la c***o cloudy skies with flurries today we can expect up to an inch of snow and a high of only 30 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 and a high